100 йисан сувар мубарак хьуй, багьа макан чи Дагъустан. Вун чи халкьдин язва дамах, абад хьуй вун, азиз ватан. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар, азиз аялар. Къе чун инал кӀватӀ хьунин кьилин метлеб чи Дагъустандин автономиядин 100 йисан юбилей къаршиламишун я. Дагъустандин Автономный Советрин Социалистический Республика. Ам 20 лагьай асирдин сифте кьилерай Урусатдин пачагь тахтунай вегьинихъ, 1917 лагьай йисан октябрдин инкъилабдихъ фялейрин, лежберрин ва аскеррин советар Россиядин Социалистический Федеративный Советрин Республика тешкилунихъ галаз алакъалу яз арадал атана. Эгер чна тарихдин ктабдин чинриз вил вегьейтӀа, аквада хьи, дагъларин уьлкве Урусатдин империядихъ 1860 лагьай йисан апрелдилай акатна. 60 йисан девирда инкъилаб жедалди пачагьдин администрацияди Дагъустандин экономикади, культуради, сиясатди империядихъ галаз санал виликди камар къачун патал хейлин алахъунар авунай. Дагъларин районра, хуьрера хейлин дегишвилер туна, абурукай кьилинди Кавказда сиясатдин гьалар пайгардик кутуниз куьмек гайи административный реформа я. Урусатдин гуьзчивилик кваз законсузвилериз, татугайвилериз рехъ гузвайтӀани, дагълух маканда хуьруьн майишат, алишвериш, малдарвал вилик тухудай мумкинвилер арадал гъана. Чка-чкадал светский школаяр, вузар, культурадин маканар ачухна, милли интеллигенция арадал атана. Октябрдин инкъилабди дагълариз мадни цӀийивилер, мадни дегишвилер гъана. Сиясатдин еке метлеб авай и вакъиайра лезги халкьдин векиларни иштиракна ва хейлинбуру халкьдин абад гележег патал чпин чанарни къурбандна. 1920 лагьай йисан ноябрдиз Темир-хан-Шурада Дагъустандин халкьарин чрезвычайный съезд кьиле фена. Анал РСФСР-дин милли крарин рекьяй нарком Иосиф Сталина Дагъустандин Советрин автономиядин гьакъиндай декларация малумарна. 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз Вири Россиядин Центральный исполнительный комитетди махсус декретдин бинедаллаз Дагъустандин Автономный Советрин Социалистический Республика тешкилнавайди тестикьарна. ЦӀийи республика РСФСР-дин къурулушдик акатна. ДАССР 10 округдикай ибарат хьана: Авар, Анди, Гуниб, Дарги, Къазикъумухдин, Къайтах ва Табасаран, Куьре, Самур, Темир-хан-Шура, Хасавюрт ва Каспий гьуьлуьн къерехда авай мулкни. Са тӀимил геж хьиз ДАССР-дик Къаранагъайдин, Къизлярдин, Крайновкадин, Тарумовкадин районарни Къизляр шегьерни кутун хъувуна. Винидихъ кьейинавай декретди Дагъустан АССР-дин сергьятар тайинарна, миллетрин арада мулкар патал авай гуьжетрал эхир эцигна. Республикадин регьбервал гудай органар, закондин бинедаллаз месэлаяр гьалдай гьалар арадал гъана. Яваш-яваш ДАССР халкьдин майишат вилик тухунай Кеферпатан Кавказда лап кар алай регион яз кӀвенкӀвечийрин жергеда гьатна. Дагъларин уьлквейрин халкьари гьа вахтунда дуьз къарар кьабулдайдал, виликди фидай важиблу рехъ хкягъайдал къе са шакни гъиз жедач. Ида республикадиз вичин мулкар хуьдай, халкьдин майишатдин жуьреба-жуьре хилерай виликди фидай, дагъвийри чпин яшайиш хъсанардай мумкинвал яратмишна. Республикадин мулкариз талукь яз гуьгъуьнин йисара мадни дегишвилер арадал атана. 1922 лагьай йисан 16 лагьай ноябрдиз ДАССР-дик Терский губерниядикай хкудна Кизлярдин округ ва Ачикулакский район кухтуна. Истисмарвиликай, ханарикай, беглерикай, граждан дяведикай азад хьайи дагъвийри гьар са хиле гьакъи сагъвилелди кӀвалахна. Абуру хъсан патахъ жезвай дегишвилер хушвилелди кьабулна. 1923 лагьай йисуз республикадин зегьметдин агалкьунар РСФСР-дин Зегьметдин Яру Пайдахдин ордендалди къейдна. 1928 лагьай йисан 22 лагьай ноябрдиз республикада округрин ва районрин чкадал 26 кантон ва кьве подкантон тешкилна. 1929 лагьай йисан 3 лагьай июндиз кантонар къуватдай вегьена ва районар тешкилна. 1931 лагьай йисан 6 лагьай сентябрдиз ДАССР Кеферпатан Кавказдин крайдин къурулушдик кутуна. 1937 лагьай йисан 12 лагьай июндиз вири Дагъустандин Советрин чрезвычайный 11 лагьай съезддал ДАССР-дин Конституция кьабулна. 1965 лагьай йисуз республика Ленинан, 1970 лагьай йисуз Октябрдин революциядин орденралди къейдна. 1993 лагьай йисан 25 лагьай декабрдиз Россиядин Федерациядин Конституция къуватда гьатайдалай гуьгъуьниз ДАССР-дикай Дагъустандин Республика хьана. Алай вахтунда республика 10 шегьердикай ва 42 райондикай ибарат я. Республикадиз РД-дин кьили регьбервал гузва, Халкьдин Собраниеди важиблу законар акъудзава. Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьуникай рахадайла, Куьре округдикай ва адак акатай Сулейман-Стальский, виликан Кьасумхуьруьн райондикайни тарихдин са бязи делилар гъиз кӀанзава. Чна винидихъ лагьайвал, ДАССР 10 округдикай ибарат хьана. Куьре округди гилан Сулейман-Стальский, Кьурагь, Хив, Агъул ва Мегьарамдхуьруьн мулкар акатзавай. 1928 йисалди абур округдин наиблухар яз амай. 1928 лагьай йисан 22 лагьай ноябрдиз ДАССР-дин ЦИК-ди ругуд сеферда эвер гайи кьуд сессиядал кантонар арадал гъана. Муьжуьд вацралай 1929 лагьай йисан 3 лагьай июлдиз ВЦИК-дин Президиумдин къарардалди кантонриз районар лагьана тӀварар гана. Куьредин округ сифтедай Кьасумхуьруьн ва Кьурагь районриз, гуьгъуьнлай Хив ва Агъул районриз пайна. Сифтедай Кьасумхуьруьн районрик хуьрерин 53 совет акатна. Абурун арада гилан Магьарамдхуьруьн районрин чилер, са тӀимил хьиз Кьурагь, Хив ва Табасаран районрин чилерни квай. 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 100 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз Верховный Советдин Президиумдин указдалди Кьасумхуьруьн райондиз Сулейман-Стальский район лагьана тӀвар гана. 2005 лагьай йисан 13 лагьай январдиз акъудай Дагъустан Республикадин закондалди Сулейман-Стальский райондиз муниципальный райондин статус гана. Алай вахтунда Сулейман-Стальский район хуьрерин 16 поселенидикай ибарат я. Санлай къачурла, хуьрерин поселенийрин администрацийрик 32 хуьр акатзава. Район къвердавай чӀехи ва гуьрчег жезва. Муниципальный райондин административный центр Кьасумхуьр я. Райондин сергьятдай Кьурагь ва Чирагъ вацӀар авахьзава. Кьасумхуьруьн кӀаникай абур сад-садак акахьзава. Гуьлгери вацӀ арадал къвезва. ГъвечӀи мисал яз Цмуррин, Испикрин, Кьиянрин ва маса вацӀар ва кӀамарни ава. Булахралди район девлетлу я. Набататрин чиляй экъечӀдай затӀарин жигьетдайни чи район девлетлу я. Тек са набататрин 2500-далай вини жуьреяр ава. Райондин агьалийрин кьадарни йисандавай йисуз гзаф жезва. ИкӀ, районда 1959 лагьай йисуз 27149 кас, 1970 лагьай йисуз 35000 кас, 1979 лагьай йисуз 37000 кас, 1990 лагьай йисуз 51360 кас, 2010 лагьай йисуз 57835 кас, 2018 лагьай йисуз 56216 кас агьалияр яшамиш жезва. Алай вахтунда районда 60000-дав агакьна агьалияр яшамиш жезва. Сулейман-Стальский район экономикадин, социальный, культурадин, хуьруьн майишатдин ва маса рекьерай къе Дагъустан Республикада вилик жергейра авай муниципалитетрик акатзава. Политикада, государстводин къурулушда, илимда, искусствода, литературада, спортда зурба агалкьунар къазанмишнавай чи гзаф районэгьлияр республикадилай, Россиядилай къецепатан машгьур хьанва. Къенин йикъакай рахайтӀа, муниципалитетдин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов кьиле аваз, Районда хъсан патахъ жезвай дегишвилери агьалияр патал тухузвай сиясатдин гьар сад шадарзава. Районди абад, агьвалу гележегдихъ камар къачузва. И дуьньядал герекди ваз виридалай вуч я, бала? Азиз диде Ватан я ам, гьа вичи мекъужа хьиз, чи бубайрин ивидин ранг, алай яру пайдахди. И дуьньяда виридалай гужлуди ваз вуч я, бала? Азиз диде Ватан я ам, садрани кьил агъуз тежер, цӀаяривай цӀурур тежер, тураривай атӀуз тежер. И дуьньяда виридалай бахтлуди бес вуж я, бала? Чидачни ваз виридалай бахтлуди къе зун я, диде? А бахтлувал захъ дуьньяда чӀехи Ватан хуьн я, диде. Сегьне «Дагъви ва жегьилар». Са девлетлу мулкуна дагъви вичин ламран патавай къакъучӀайла, кар-кеспи авачир, тух-фукъиранар гьайвандал гьавалат хьана. Абуру адаз лашар сухиз, цацар ягъиз, ижикли ийиз хьана. И алчахри чпи лаш сухайла, ламра кьуьл ийизвайди хьиз авай. Дагъвидиз акуна вичин вафалу дустуниз ийизвай инад ва тадиз юкьва авай гапур акъудна. Куьне дагъви къарсурдалди сел къарсунватӀа хъсан тир. Жегьил кьаматдин руьгь дабандиз аватна, кичӀе хьана ва аман минетдалди дагъвиди гапур къакъара хутаз туна. Меслят хьана суьгьбетдик акучӀай вахтунда жегьилри хабар кьада: А ви ламран далудал кутӀунавай парца вуч ава? Маса це чаз. Квез къизилар, квез гимишар бес жеда чан маса къачудай. Вуна жуван къимет ая, ахпа чун килигда. Адаз къимет авай туш. Яраб чувалра агакьдай акьван багьади вуч ятӀа? Зи ватан, зи Дагъустан. Ватан ламрал далудал кутӀунвани? Къалур кван чаз ви ватан. Дагъвиди чувалдин сив ахъайна, дугъриданни чувалдай инсанриз акурди адетдин чилин накьвар тир. Накьварни а лап ажайиб накьвар тир. Абурун кьуд паюникай пуд пай къванер тир. Гьа, акъуднани вири, гьа ви хазинани? Эхь, ибур зи хайи дагъларин накьвар я. Зи бубадин сад лагьай дяр, зи дидедин сифте нар, зи сифте кьин, за зи бубади тур эхиримжи савкьват ва зани зи хтулриз тур эхиримжи аманат. Ана мад вуч ава? Сифте за чувалдин сив кутӀунин. Чувалдин сив кутӀунна, ламран курарал эхцигна, дагъвиди афтафа акъудна. Виридаз акуна хьи, ана авайди гьакӀан яд я. Вуна хвани тежер яд ялзава хьи. Им Каспий гьуьлуьн яд я. А цяр Дагъустан вичиз гуьзгуьдай хьиз тамашзава. А ви пуд лагьай чувалда вуч ава? Зи Дагъустан пуд пайникай ибарат я. Сад лагьайди чил, кьвед лагьайди гьуьл, пуд лагьайди ама вири. Квез за ви пар ялун. Гьамиша ватан жуван патахъ хьун паталди за и пар ялзава. Эгер зун рекье кьейитӀа, зи сурун винел хайи дагъларин накьвар вегьеда. Сурун къван хайи цяр чуьхуьда. Ахпа дагъвиди са тӀимил ватандин накь къачуна, тупӀаралди куьлуь авуна. Ахпа афтафадай яд илична, тупӀар чуьхвена. Вуна вучиз акӀ авуна? Кар-кеспи авачир явакьар рикӀяйна гъиле икӀ чуьхвена кӀанда. Дагъвиди вичин рехъ давамна. Дагъустан. Такабурлу тик дагъларин уьлкве, шумуд миллетдин мегьрибан диде. Вунни зи намус, зи кьеб, зи бине, зи азиз ширин ватан Дагъустан. Гатуз серин тир шагьвар ава вахъ, гуьзел Каспийдин ятар, ава вахъ, гъалибвилин пак сувар ава вахъ. Гардан кӀир тавур аслан Дагъустан, къадимлу Дербент, шагьид тарихдин, ви гьар са руш, хва, игит тарифдин, тахьуй ви яшда лезет синихдин, чан зи играми масан Дагъустан. Вири хуьзван накьвна къужахда, стӀалар хьиз цин гьамга булахда, за вав ви тӀварцӀел даим дамахда, стха миллетрин макан Дагъустан. Пак Россиядин лувар я кван вун, дуст халкьарин шад сувар я кван вун, ислягь рагъ авай цавар я кван вун, чандилай багьа масан Дагъустан. Азиз Ватан, азиз Ватан, зи хайи чил, атӀудачир вахъай зи вил, кьакьан дагълар, Каспи дуьгуьл, куьн аквач шад жеда гуьгьуьл. Зи играми диде Ватан, авадан хьун ви багъ-бустан, вун диде хьиз кӀанда рикӀиз, икрамда за ви пак тӀварцӀиз. Ви девлетрин авач кьадар, вун такурла, рикӀ жеда дар, гьар са пата булах, яйлах, ийизва за валди дамах. Зи Россия, зи Дагъустан, зи Лезгистан, азиз Алпан, квехъ къизилдин тарих ава, виринра куь тариф ава. Хайи чилик тарих авай еке тир, машгьур я вун, Шарвилидин уьлкве тир, зи Эренлер кьвед лугьудай Мекке тир, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Тарикатдин цуьк акъуддай чӀавариз, Мегьамеда акъудна вун цавариз, къуват гузвай гьар са лекьрен лувариз, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Заз кӀанда вун зи хайи чил, диде чил, ви тӀал пак яз хуьда кьуна вине кьил, ви абадвал артухариз алахъда, къуьлер, цуьквер рагъда ви къужахда. Заз кӀанда вун хайи чил, зи бине я, ви тӀвар, ви накьв виридалай вине я. КӀанни серин ви гумрагь тир тамарин, атирарни алван цуьквед кӀунчӀарин. Чун азад тир дагъвияр яз кьатӀана, Сталина 20 лагьай йисуз атана, автономдин тӀвар ганай ваз датӀана, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Дуьнья машгьур баркалдин адавай, къагьриманар лигимардай чадавай, стхаяр тир миллетрихъ тек сад авай, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. КӀанда рикӀиз хайи дагъдин кӀални, Самурдинни Каспи гьуьлуьн стӀални, чуьлда никӀе экъечӀзавай ви кьални, диде чили багъишнавай пак чӀални, вири уьмуьр вафалу яз кӀвалахда, ви дагъларал, багъларал за дамахда, фейилани даима зун ахвариз, муг жеда заз хайи чил ви накъварик. Гаф гузва школадин директор Османов Рагьман Салмановичаз. Гьуьрметлу чи атанвай мугьманар, гьуьрметлу муаллимар, азиз тир балаяр! Къе чи школада са чӀехи тир мярекат физва, Дагъустандин автономиядин 100 йис хьуниз талукьарнавай. Гьелбетда, ихьтин мярекатар физва неинки чи школада, вири коллективра, организацийра, учрежденийра. Вучиз лагьайтӀа 2021 лагьай йис язва гьа Дагъустандин автономиядин 100 йисаз талукьарнавай йис. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава хьи, чи школадикай лагьайтӀа, ихьтин мярекатар гзаф физва чи школада. И цӀийи йис алукьайдалай кьулухъ им вад лагьай чӀехи тир мярекат я чи школада фенвайди. Гьелбетда, вилик мад кваз вичин мярекатар тухуда. Особенно гьа и вацран къене лагьайтӀа, 15 лагьай числодиз, День вывода советских войск из Афганистана. Ахпа чна кьуртӀа 19 лагьай числодиз лезги чӀалан югъ, сувар чӀехи тир, гьазур жезва школа. Ва 23 лагьай число язва хьи День защитника Отечества. Гьуьрметлу юлдашар, лугьуз кӀанзава хьи заз, инал докладра лагьай гафар за хълагь хъийидач, мад тикрар хъийидач. Вучиз лагьайтӀа гьар са чи Дагъустанда, гьар са инсандин уьмуьрда гьихьтин дегишвилер хьанатӀа, социально-экономическое развитие Дагъустанда гьикӀ фенатӀа и 100 йисан къене, инал гегьеншда кваз докладра лагьана. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чи райондикай са кьве гаф. Вучиз лагьайтӀа чи уьмуьр образованиедиз посвящатьнавай инсанар я чун. Образованиедин хиле гьихьтин дегишвилер физватӀа. Гьи са райондани, за чиз республикада, чи Сулейман-Стальский районди хьиз образованиедин хел вилик физвай район авач жеди. Вучиз лагьайтӀа кьван чна школаяр эцигзавайвал. Эхиримжи 20-30 йисан къене школа эцигнавай чара Сулейман-Стальский районда. Им Эминхуьруьн школа, сад лагьай школа эцигнавай. Вот гьакӀни чи школадал чна дамахзава. Килиг, чун хъсан залда ацукьнаватӀа, гьихьтин спортивный площадка чаз аватӀа, гьихьтин территория школадиз аватӀа, гьихьтин благоустроенный кабинетар, технические средства обучения, температурный режим, вири-вири условияр авазва, чна чи школадални дамахзава. Ну, и школадилай къецяй районда кьиле чи филологиядин илимдин кандидат, тӀвар-ван авай алим Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов кьиле аваз, гзаф ихьтин дегишвилер физва, образованидин хел лап вилик физва районда. Кьилди къачуртӀа лугьуз жеда чавай. И школадилай къецяй районда сразу гахкана Алидхуьруьн школа, уже кӀвалахзава. Кьве школа цӀинин йиса гахкуз гьазур хьанва. Гьамни Агъа СтӀалрин Къазмайрин школа ва Алкьвадрин школа. Ва кьве школа мад гъиле башламишиз кӀанзава: Сийидрин школа ва Герехановский номер 2. Ва ибур квачиз мадни планра квазва школаяр эцигун районда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и школайрилай къецяй аялрин бахчаяр, са шумуд аялрин бахча эцигнава. Ва ихьтин примерар къачуртӀа, месэлаяр къачуртӀа, районда гзаф кӀвалахар авунва. За лугьузвач чна рекьер туькӀуьрникай, за лугьузвач интенсивный садоводствояр гьикӀ вилик физватӀа, за лугьузвач хьи ина асфальтирование гьикӀ физватӀа и так далее, так далее. Лап чӀехи тир и темадай чавай лап гзаф чӀехи тир гегьеншда кваз рахайтӀа, чаз вахт лап гзаф герек къведа. ГьакӀни, гьуьрметлубур, гьуьрметлу мугьманар, къе чи школадин физвай мярекат и хуьруькай лугьун тавун жедач. Килиг хьи, чи хуьре гьихьтин дегишвилер жезватӀа. Садав ихьтин чӀехи школа эцигун ва чна дамахзавай памятник чаз эцигнава. Кьвед лагьайди лугьуз жеда хьи, идахъ галаз школада аялрин площадка эцигнава. То есть хуьре аялрин площадка эцигнава. Гьикьван хъсан оборудование, гьана кӀватӀ жезва, чи аялар къугъвазва, ва чӀехибур кӀватӀ жезва, чпин аялар галаз ял ийиз къведай хъсан багъ хьанва гьадакай. Детский площадка эцигнава хуьруьн юкьни-юкьвал. Лугьуз жеда чавай, исятда кьве спортивный площадка гьазур хьанва, уже гьазур жез последний абур я мадни чи хуьре эцигнавай. Гьабуруни, за чиз, мукьвал куьтягь хъувуна, гьанизни чна ихьтин спортивный мероприятияр тухуда, кьве площадка гьазур хьанва. Лугьуз жеда чавай, элкъвена эцигнава асфальт цанвай рекьер. Гьикьван чкада асфальт цанватӀа вокруг школы и хуьре и так далее. Ва лугьуз жеда хьи, чавай исятда мадни вуч, гьихьтин планар аватӀа район руководстводиз, виридалай чна тӀалабзавай кӀвалах Етим-Эминан музей хьун паталди хуьре. Гьа Етим-Эминан музей хьун паталди, Нариман Шамсудинович, мукьвал ихтилатриз куьне яб ганатӀа, хиве кьуна хьи, Алкьвадар Гьасан эфендидиз, СтӀал Сулейманаз гьихьтин музей жедатӀа, гьахьтин музей жеда лугьузва чи хуьрени. Ва гьадаз лазим тир ихьтин дараматарни чара ийидай гьерекатар физва исятда. Так, мад вуч лугьуз жеда за лагьайтӀа, хуьре виридалай исятда важиблу, вил алаз акъвазнавай месэла язва аялрин бахча, детский сад. Аялрин бахча гьа и кӀвалахни квазва район руководстводин вилик, ва гьабуру рикӀел алазва, ва гьабуру гьа кӀвалахар, абуру мумкинвилер жагъурзава Эминхуьрени детский сад хьун паталди. За чиз, ибур садлан жезвай кӀвалахар туш, ибур язва хьи, яргъалди зегьмет чӀугурла, такьатар жагъурайла и кӀвалахар ийида ва и чак гьевес кутадай хабарар я ибур. Гьа ихьтин мярекатар физва не только чи хуьре, ва вири хуьрера райондин. Идакай иллаки пай квазва хьи, виридалай чахъ чухсагъул лугьуз кӀанзава чи школадин коллективдин патай ва хуьруьн жемятдин патай чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьам кьиле акъвазна хьанвай дегишвилер районда. Конечно, заз инал тӀвар кьун жедач. Гьар халкьдихъ авайди вичин дамахзавай рухваяр, халкьди дамахзава. Гьабурукай лугьуз жезва заз, зава Дагъустандин Халкьдин Собраниедин депутат, филологиядин илимрин доктор, профессор Магомедов Гамидуллагь Исмаилович. ТӀвар кьун завай жедач, Гамидуллагь Исмаиловича гьихьтин зегьмет чӀугунатӀа и школа эцигун паталди. Нариман Шамсудиновичахъ галаз кьиляй-кьилди и яргъал фенатӀани школа, школа хьана чи ирид-муьжуьд йисуз эцигдайди. Ну, гьа касрин, гьа инсанрин, гьа ксарин гзаф лайихлу пай квай кӀвалахрик. Гьар халкьдиз авайди вичин лидер, дамахзавай хваяр. Завай инал тӀвар кьуна хъваз жедач, ам Дагъустандин автономиядин 100 йис жезвай вадеди чи халкьдин дамах, даях, видный общественно-политический деятель, вуч язва Умуд фондунин сагьиб, чна дамахзавай инсан, Ва вичин вири уьмуьрда лап чӀехи тир къуллугърал кӀвалахнавай инсан, вич меценат, вири мярекатри вичин лайихлу пай кутазвай кас Имам Музамудинович Яралиев. Конечно, гьар са лезгидин дамах я, и инсанар за тӀварар кьунвай. Гьар са касдиз чпин дамах, даях авайди хьиз, чи лезги халкьдизни ихьтин рухваяр ава. Рухваяр мад за гьа тӀварар кьаз жеда, ну абур заз чиз инал за тӀвар кьур ксар, им гьар са касдин мецелай, гьабурун тӀварар мецелай фидач са касдини. Вучиз лагьайтӀа, гьабур гилан акъвазнава чи халкьдин къуллугъда ва къведлай кьулухъни заз чиз чна гьабурук умуд кутада вири кӀвалахар чин дуьз жеда, вилик фидайди лагьана, чна гьабуруз поддержка гуда, гьабур чи далудихъ галамай хьайитӀа, чакни гьевес ккида. Райондикай лагьайтӀа, чи мецел къвез район тӀвар кьунамазди, чи районда авазва гзаф тир шаирар, писателар, мыслителар. Райондикай кхьенвай гзаф шиир ава. Ну, гьар са лезгидин мецел къвез райондикай рахадайла, чи тӀвар-ван авай известный композитор, чи Россиядин писателрин союздин член Абдулмуталибова Маина Саидовна. Гьада кхьенвай гафар гьар са касдин мецел къвезва хьи, ва башламишзава хьи ихьтин гафаралай: Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Гьуьрметлу дустар, мубарак хьуй къенин сувар. Къведлай кьулухъни и йис акъатдалди чна мад мярекатар тухуда, мадни чна чи лайихлу пай кутадайдахъ. Са кӀусни зун ягъалмиш туш. Куьн къе атана чи межлисдал ацукьна, чи мярекат кьиле тухвана, куь чухсагъул, аферин. Куь рикӀе авай мурадрихъ агакьрай, куь кӀвалер жезвайбур шадвилер хьуй, бахтар хьуй. Чун гьамишанди чи школадин ракӀарар куь патал ачух я. Чухсагъул, аферин квез. Хуьруьн халкьдин арада еке гьуьрмет авай, Аламишинский совхозда гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугур Селимов Селим Сулеймановичаз гаф гузва. Гьуьрметлу аялар ва гьуьрметлу хуьруьнбур! Квез чизва виридаз ина еке совхоз авай тир. Даже гьукуматдин ВЦСПС-дин гъиляй-гъилиз къведай ихьтин пайдахарни ганвай тир. За са хейлин вахтунда кӀвалахна животноводствода, за гила гьадакай са тӀимил кьван куьруьхьди ихтилат ийида. Авазвай тир чахъ 200-г агакьна малар. Абурукайни язва 40 цадай килер тир. Абурукайни цазвай никӀедин кьадар лагьайтӀа 60-65 тонн, общий цазвай никӀедин кьадар жезва. Ва 45 тонн нек чна гьукуматдиз сдаватьзавай тир, сырзаводдиз, неси хкудиз, гьахьтин чӀем хкудиз гьаниз сдаватьзавай тир. Як сдаватьзавай чна 15-20 тонн як сдаватьзавай гьукуматдиз. Авазвай чаз лапагар. 700-800-ахъ галаз лапагар ава. Гьабурни герек хьайила халкьдиз, абуруз гузвай, мероприятияр хьайила, ихьтин мехъерар, гьахьтин кӀвалахар хьайила гузвай. Ну, гьайиф хьи, гила а кӀвалахар амач са затӀни, гила куьтягь хьанва. Ну, инлай кьулухъ заз чиз гьахьтин кӀвалахар хъхьун мумкин я, чна умуд атӀузвач. ГьакӀ хьайила зегьмет чӀугурла, и зегьметдин гьакъини хьана гьавайди. ГьакӀ хьайила и Дагъустандин 100 йис гьанихъ галаз ам я, гекъигнава. И куь, я Аллагь, 100 йисар хьурай куьнни виридан, балаяр, 100 йисарик агакьра хъсан кӀвалахар хьуй, хъсан зегьметар хьурай квез. Къекъведа цифер зи виликай, къекъведа цифер зи виликай, зал акьвандай кьилар акурай, хабар я кьатӀай зи рикӀикай, заз рекьинай рагъ акурай, хабар я кьатӀай зи рикӀикай, заз рекьинай рагъ акурай. якъини ишкь кьайдай. Куьз я кьван куьн мад тахвайтӀа, куьз я кьван куьн мад тахвайтӀа, гьакӀ якъини ишкь кьайдай. Заз викайни ярди файдай, Къайбулла, хайр акурай. Заз викайни ярди файдай, Къайбулла, хайр акурай. АлакьдайтӀа завай уф гуз, алакьдайтӀа завай уф гуз, акъуддай куьн лап за цавуз. Заз безетмиш хьанвай чӀавуз, гуьзел яйлах, хайр акурай. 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 Хуьруьн халкьдин арада еке гьуьрмет авай, Аламишинский совхозда зегьмет чӀугур ва хуьруьн кьил хьайи Алахвердиев Алимет Мурадалиевичаз гаф гузва. Чухсагъул гаф гуниз. Ва заз лугьуз кӀанзава рикӀин михьивилелди, Дагъустандин 100 йис хьанва. И залда авай чӀехибурулай гъвечӀибуралди, гъвечӀибурулай чӀехибурал чпин 100 йис тахьана садни ам тахьурай. Виридан 100 йис хьуй, я Расулаллагь. Дуьнья ислягь хьуй, виридан кӀвалер шадвал хьуй, берекат хьуй. Гила лугьуз кӀанзава заз, чи Дагъустандин 100 йис хьанватӀани, чи Дагъустандиз гзаф эзиятар акурди. Вучиз акурла, 1921 лагьай йисалай 41 лагьай йисалди ибуру чпи колхозар арадал хкиз хьана. Чилер цаз, къуьлер цаз, яр-емиш цаз. Ну, 41 лагьай йисуз чал душманди вегьена. Гьаниз килигна чаз чи кӀвалера авай основной чаз чи районрикай рахайна алай чи Сулейман-Стальский или Касумкентский лугьузвай тир дусти, Магарамкентский, кӀвалера авай чи бубаяр, чи стхаяр вири дяведиз тухвана. Зун авайди ханвач. Зун хайидалай кьулухъди са вацралай дяве башламишнавай. ГьакӀ хьайивайди заз лугьуз кӀанзава, а эзиятар акур гьабур гила икана, амма йикъара Москвадан телевидение гузвай 100 йис хьанвай са ветеранкай. ГьакӀ хьайивайди за инал лагьайвал, и 100 йисуз Дагъустандин зурба зегьметда дарвиле гьатай Дагъустан я им. ГьакӀ хьайила мад гила за квез артух яргъалди вегьедач, чухсагъул. Куь чан сагъ хьуй. Школади гьамишанда хъсан берекат аваз, чирвал аваз фирай куь уьмуьр. Ватан, ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде ватан, еке чилер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан, накьвар къвез зи ванер, мермер, авач валай хъсан уьлкве, дагълай якъут, тамар, гевгьер, азад я ви хизан уьлкве. Чи магьсулрин кьакьан бегьер хкаж жезва чинар хьиз тик, цӀарцӀар гуз акъвазнава чуьллер, гьар патахъди ахъайда цуьк. Чи заводри акъваз тийиз, югъди-йифди кӀвалахзава, чандилайни хвена азиз, чна валди дамахзава. Чан играми хайи ватан. Хуш я рикӀиз гатфарин фил, вацӀар, дагълар, серуьнни гьуьл, вун акурла шад жечни гуьгьуьл, чан играми хайи ватан. Хуш я никӀер кьуьлер авай, цӀийи багълар цуьквер алай, берекатлу чуьллер авай, чан играми хайи ватан. Асиррин вахт авай яшар, тама, гьуьлер, багьа къашар, лап женнетдиз я вун ухшар, чан играми хайи ватан. Дагъустан, заз кӀан я зи хайи ватан, тӀвар ни адан я Дагъустан, къацу чуьллер, дагъдин синер, акурла хци шад я вилер. Кьуд пай я чи тамар иер, лекьери чахъ ягъиз кьуьлер, гьикӀ ван рикӀиз жеда регьят, атӀуз мензил чириз сергьят. Чан зи хайи зи Дагъустан, авазва захъ мад Лезгистан, гьар жуьре я ви муьгьлетар, сада садаз ийиз гьуьрметар. Кьабулзавай атай мугьман, рикӀ ачухна зун вахъ рахан, бубайрилай амай адет, лезги халкьди хуьда гьелбет. Гьар са ширин нямет алай, берекатрин я вун бустан, шумудни са миллет авай, ислягь ватан зи Дагъустан. Зун ахварай авур уях, вун я зи бахт, вун я даях, йифди-югъди авун дамах, я эрзиман зи Дагъустан. Сулейманан авай гуьмбет, багьа я чаз мадни гьелбет, шииратдин авай девлет, дагълар кьакьан зи Дагъустан. Каспи гьуьлуьн гьавадин яд, уях жеда пакамах фад, камал дерин хъуьруьни шад, женнет макан зи Дагъустан. Рухваяр гьар са Шарвили, ярар, дустар, мукьва-кьили, гьар са булах яд тир мили, тӀалдин дарман зи Дагъустан. кьилин уьмуьрда ковровый фабрикада гьакъисагъ зегьмет чӀугунвай хизандин кьил Рамазанова Назани Алиевнадиз гаф гузва. За и совхозда, и хуьруьз хтайдалай кьулухъ зун патарал хьайиди я. Хтайдалай кьулухъ за агъа, ибур лагьайвал, агъанал Зардиян я, гьим. Гьа колхозда кӀвалахурди вад йисуз. Заз гьана гедер гайиди, премиярни гайиди. ХцабайтӀа, кӀвалахур чкаяр икӀни икӀ авунвайди я, баркалладик виринра. Афериндиз. Хцабдани, хцабдачни абур гила ам. И хуьре вад йисуз гьана кӀвалах авурла, ковровый фабрика эцигна. Ковровый фабрикада гьана и кальянкар рекьяйна кьвад йисалай. Аферин, чухсагъул, кӀвалихъни хуьруьхъни баркалла кӀанзава. КӀвалени кӀанзава, хуьрени кӀанзава. И хуьруьн кьил хъсан хьурай, агалкьунар хьуй квез. Фабрикада кӀвалахна за, кӀвале кӀвалахна, ахпа фабрика эцигайла за фабрикада кӀвалахна. Ахпа гьанани зун вири хпитӀар, хтаргъар, вири хцабна жедач, баркалла гьабурузни виридаз, ацукьна вахар, стхаяр, халаяр хьана. Баркалладик кӀана, чухвана ван хьайи туш. Зун гьа шумуд йис гьана хьанатӀани, вирида гъилерални хьайиди я, гьа патарални хьайиди я, и хуьрени хьайиди Школадин работник ва шаир Османова ФатӀимат Бугадиновнадиз гаф гузва. Квез виридаз салам алейк. Сифте нубатда мубарак ийиз кӀанзава чи хуьруьнвийриз, инал алайбуруз, алачирбурузни виридаз Дагъустандин 100 йис мубарак хьурай. Хуьрера ислягьвилер хьуй, райондани ислягьвал хьуй, дуьньядани ислягьвал хьуй, берекатар хьуй, чандин сагъвилер гурай чи халкьдиз. Гила жува кхьенвай са шиирни кӀелин, «Зи Дагъустан». яшамиш жез гьар са миллет, арада аваз дуствал, гьуьрмет, къадимрилай эхай зиллет, халкьар авай чи Дагъустан. Рухвайрик хьи кутан синих, игитар яз хьайи лайих, къастаралди кӀеви къилих, рушар авай чи Дагъустан. Ислягьвилин пак тир пайдах, вине кьун я кьилин дамах, кӀукӀни кукӀул, дагъда булах, халкьар авай чи Дагъустан. Гуьрчегвилиз авачир сан, багьа якъут тир гьар са къван, Кавказда виридалай кьакьан дагълар авай чи Дагъустан. Аслу тушиз йисан вахтар, бул няметрив ацӀай багълар, къизиларив тир барамбар, накьвар авай чи Дагъустан. Виридалай я чаз масан, играми тир хайи ватан, кӀан туш лугьуз гъилер залан, икьрар авай чи Дагъустан. Зи адетар. Къадимлу тир зи адетар бубайрин, хуьда чна пакдиз халкьдин арада, чи бубайрин а зегьметар архайрин, квадарна лугьун тавурай чарада. Бубад къулай гум чкӀизвай кӀвалериз, агат жезва мукьвабур мел-мехъериз, шад суьгьбетри кӀвалахвилик кутазвай, хуьз сад-садан лап дердина кьазвай. Зурбабур я адетар чи, а адет тирвал гьар сад кӀвализ атайтӀа, гъвечӀи чӀагъа хьайилани чи адет, зурба къанун жава я вичихъ эдеб. ЧӀехи хьайи веледарни рекье тваз, адет тирвал къведай вири хунча гваз. Мелерани мехъера хуьз адетар, рази жедай ийидачир гьуьжетар. Къуй гьамиша лезгийри хуьй адетар, жуван хайи чӀал рикӀелай тефирай, чи къанунрал амал ийиз бейдина, кьилел алай шал-чилел тефирай. Ша чна чи лезги адетар хуьн. Лезги адетар рикӀелай ракъурна виже къведач. Жуван адетар, жуван халкь. Чи везифа абур хуьн я. Ша чна чи лезги адетар хуьн. суфрадал ийизва гъалар, гьич бадедин пакадал вегьедач крар. Къе чаз ава куь куьткенар, гъаларин ацӀай, вуч ширин я манияр, вуч къати я цӀай. Лентинал хьиз магнитдин гъалунин яргъи, зи бадеди кхьизва уьмуьрдин мани. Аферин зи рушаз, аферин. Мах ахъайдачни бес чаз са? Я рекье цаз са мах ахъая чаз. Ахъайда ман за квез са мах. Яб це, балаяр, куьнени. Махунин тӀвар язва Бахт авай нехирбан. Хьана кьван, хьанач кьван са вилаятда са пачагь. Хьана и пачагьдихъ са руш. Гьич садазни и руш хъуьрена пачагьдиз чидачир. Ада гзаф зегьметар чӀугвазвай вичин руш хъуьруьн паталди. Амма садавайни адахъ хъуьруьн кутаз жезвачир. Эхирни-эхир пачагьди лагьана: зи руш нивай хъуьруьриз хьайитӀа, гьадаз за гъуьлуьзни ам гуда. Гьа икӀ ванер-сесер вири вилаятдиз чкӀана. И ван агакьда са кесиб нехирбан гададихъ. Ада вичин югъ-няни, масабурун малар хуьз акъудзавай. Адал алай пек-партални за на гайи иски перемар тир. Са сеферда нехирдикай хтай гада кимел экъечӀна. Кимел фейила, идахъ и ван галукьда. Садазни са чӀукӀни тавуна, жегьил гада и пачагьдин рушан патав рекье гьатда. Дере атӀуз, тепе атӀуз фейи жегьил гада пачагьдин ракӀарин вилик акъатда. Идал пачагьдин руш дакӀардал алаз хьана. ДакӀардин кӀаняй физвай нехирбан акурла, жегьил рушахъ хъуьруьн акатна. Ам гьа-гьа авуна хъуьрена. И гададал алай иски перемар аку лагьана ада. Адан хъуьруьнин ван хьайи пачагьдиз хвеши хьана. Ада гьасятда нехирбан вичин кӀвализ хкиз туна, адал цӀийи перемар алукӀиз туна. Нехирбан гададал рушни ашукь хьана. Гадани рушал ашукь хьана. Пачагьди абурун мехъерар авуна. Пачагьдиз авай са велед тир, ада вичиз авай девлетар вири чубандизни вичин рушаз туна. Гьавиляй, аялар, инсандиз кӀанзавайди бахт я. И махунин тӀварни Бахт хьайи нехирбан я. Я чан рекье цаз, гьикьван тӀарам мах чизвай ваз. Балаяр, бегенмиш хьанани квез мах? Я, аялар, я бицӀи балаяр, квез бегенмиш хьанани? Квез мах бегенмиш хьанани? Квез кӀевиз мах ван къвезвай тушир заз. Аферин, рекье цаз. Баркалла, баркалла. Гьикьван иер хъсан мах я аку. Сара кьатӀзавачни куьн? Я вахар. Жезва, жезва. Я вахар. Чан шише ханум вах, ви кефиятдикай авай я фадлай хабар кьун. Авазва, авазва, чан вахади. ГьикӀ жеда кефияр? Девирдиз килигна лап хъсан я, лап. Девирдиз килигайла, ихьтин мелер гужлу хьурай, мелер гьамиша хьурай. Инлай виликни гена авай тир мелер, саривядай мелер, гамарин мелер, муькуь накьвар вегьедай къавариз мелер. Мелер югъ-няни хьайила халкь кӀватӀ жезвай тир сада кӀвале. Дуьз я за. Инлай вилик гьакӀ я за. Йифиз 12 рогьди хуьрерик фидай тир. Рушар кьилди ацукьдай тир, къарияр кьилди ацукьдай тир, аялар кьилди ацукьдай тир. Гьарда пака юкъуз школада физвай аялрини синтӀалди са куьлуьтни храна фидай тир, тарсарни кӀелдай тир хъсан. Пака юкъуз хъсан къиметарни гваз хъфидай тир. И чи, я зи вах, са куьлуь мани ядна чаз, э? Са мани я зи вах. Ана манини лугьуз-лугьуз хуруха. я, Мерзият, я чӀалахъ, югъ няни хьанва. Мал-кал хъиядай вахт хьанва, бес чун гила хъфена кӀанда, инжикли жемир. Вай, я чӀалахъ, вучиз инжикли жеда, Аллагь рази хьуй квелай. Куьтягь куь кӀвалахар, эциг гъилевай шейэр. Куь чан сагъ хьуй, куь рикӀиз регьят хьуй. Алад чан свас алада, атанвай мугьманар гьакӀ ракъурдай туш. Са сивел иляда чна, ахпа хъфида куьн. Ва, ва, гьакӀ са сивел иля, ичӀи кӀваляй хъфидай туш. Эциг гьанал, чан бала. Агат хьухь вири. Са сивел иля. Чида, чӀалахъ, ви кӀвале берекат артух хьуй, я Аллагь. Гъилевай кӀвалахар тур куьн. Са сивел иля я. Къачу, балаяр, къачу, къачу, аялар, ара, аялар эциг, аялар эциг, ма, балаяр, ма. Берекат акатрай. Куь рикӀизни регьят хьуй, куь чанни сагъ хьуй, къе зи кӀвализ илифна чаз инал куьмек авуна. Аллагь рази хьуй квелай.